BJP rokni bagwi hamya hamya kokthai sawi Tiprasa dophani chubachu manmani Tipra Motha bodol. Bidhan Sabha chongmari paimani yagulo bo hasteo jotoni sai kotor kebengnai bodolni mung mankha borok. Phiyaba tabuk hinkhe BJP bodol bai thansa wngwi montrini achukthai naharwi achukjak Tipra Mothani ojama song. Orono sijakha borok power no simi se hamjakgo hwnwi. Tangsalo Agartala Press Club o kaisa kokthum panda khwlaiwi Tipra Motha bodolni bwkhago haikheno koksil sakha Forward Bloc ni neta rok. Borok sakha, Tripura o hamya haphar swnamwi borok hamya rok power phaiwi tongkha BJP Tipra Mothani thansa wngma bagwi. Phaini Lok Sabha chongmario borokno vote rikhe hasteni Tiprasa rokni hamkrai tei wngya hwnwi sakha Forward Bloc ni neta rok. Haphang naikolnai bodolni hamya raidano twiwi a salo CPIM tei Congress ni kwthajak bodolno vote rinani bagwi sakha borok. বিজেপির বিরোধিতা করেই তিপ্রা মথা উপজাতিদের ভোট পেয়েছিল। এখন তারাই বিজেপির সাথে ক্ষমতা ভাগাভাগি করে ত্রিপুরা রাজ্যের মন্ত্রিসভায় যোগদান করেছে। তারা উপজাতিদের স্বার্থ চায় না, তারা শুধু ক্ষমতা চায়। তিপ্রা মথার নেতারা ক্ষমতা পিপাসু, এটা প্রমাণিত হয়েছে। সুতরাং তাদের সমর্থনে বিজেপি প্রার্থীকে ভোট দেওয়া মানে উপজাতি উন্নয়ন আরও পিছিয়ে দেওয়া। ত্রিপুরা রাজ্যের বিজেপি আইপিএফটি জোট ক্ষমতায় এসেছে, 6 বছর চলছে। এই 6 বছরে আমরা দেখছি যে ত্রিপুরা রাজ্যে গণতন্ত্রের পরিবেশ নেই, সন্ত্রাসের পরিবেশ। মানুষ তার সাধারণ ইচ্ছা প্রকাশ করতে পারছে না, কোনো অন্যায় কাজের প্রতিবাদ করতে ভয় পাচ্ছে। স্কুলের দুরবস্থা, ছাত্রছাত্রী, অভিভাবকরা কোনো কথা বলতে পারছে না। রেগার কর্মচারীদের মাধ্যমে রেগা শ্রমিকরা কাজ পাচ্ছে না, বলছে, "আপনারা লাইনে আসুন, কাজ পাবেন", ভয়ে লাইনে যাচ্ছে, কিন্তু তাদের সমর্থন বিজেপির পক্ষে নেই। আমরা নিশ্চিত এবার লোকসভা নির্বাচনে বিজেপি নিশ্চয়ই হারছে। Bureau Report, Kok Khorang.